Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ «Бӕрцытӕ». Дзурдзыстӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, ӕргом цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Рагӕй нын нӕ бантыст сымахимӕ фембӕлын ӕмӕ мӕ фӕнды аизӕр уыцы рӕдыд сраст кӕнын. Уымӕн дӕр йӕхи аххосӕгтӕ уыд, фӕлӕ нӕ дзырды сӕрабон уый нӕ уыдзӕн. Нысан кӕнын ныртӕккӕ цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уыцы темӕ дӕр. Чындзӕхсӕв нӕй, сывӕллон ис. Тӕрхон ӕви кад? Ӕргом ныхас ацы хъуыддаг рагӕй домы, фӕлӕ йыл дзурӕг нӕй. Ӕхсӕнад дыууӕ дихы фӕцис, чи уыцы хъуыддаг стыр худинагыл нымайы, чи та йӕ, куыд адӕмыхатт, афтӕ нӕ фервӕзыны хъомыс хоны. Чи у растдӕр, ӕмӕ кӕд мыййаг цӕххъуаг сты нӕ фӕндтӕ? Абон мах уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм. Нӕ студимӕ ӕрбацӕуыныл чи сразы, уыдон уын фӕнысан кӕндзынӕн. Сохиты Оксана, бирӕсывӕллонджын мад. Гуыбаты Люда, национ телекомпани Осетия Ирыстоны амонӕг ӕмӕ шеф-редактор. Челдыты Фатима, нӕ республикӕйы ЗАГС-ы сӕйраг специалист-эксперт. Чихтисты Руслан, социологон наукӕты кандидат, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кусӕг. Хъантемыраты Зӕлинӕ, Беслӕны хъӕуы цӕрӕг. Ӕмӕ Кокойты Виктория, Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм арӕндоны акушер-гинеколог. Гас нӕм цӕут, ӕгайтдӕр ма сразы стут абон мӕнӕ цӕуыл ныхас кӕнинаг стӕм, еуыл махимӕ уӕ хъуыдытӕ зӕгъыныл. Оксана, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ бирӕ сывӕллӕтты мад, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны уӕлдай кады аккаг у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй мӕ фыццаг фарст. Мӕнӕ цы загътон, уымӕ гӕсгӕ, куыд фидауынц дӕумӕ гӕсгӕ рагон ӕгъдау ӕмӕ Афтӕ зӕгъӕм, ӕнӕ чындзӕхсӕвӕй сывӕллон ныййарыны хъуыддаг. Бузныг, бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат ацы студимӕ ёй тыххӕй. Уӕлдай кад у ёй, ӕмӕ бацархайдзынӕн мӕ дзуапп афтӕ саразыныл. Сывӕллон бинонты хсӕн куы равзӕры, уӕд уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым стыр амонд у уый. Сывӕллонӕн дӕр, бинонтӕн дӕр. Уӕдӕ кады нысан у ныййарӕг мадӕн йӕ гуырд бинонты хсӕн куы равзӕра, уӕд. Хуыцау куы зӕгъид, ӕмӕ фылдӕр куы уаид ахӕм бинонтӕ, ахӕм гуырдтӕ Ирыстоны, амонджын гуырдтӕ, амонджын къонатӕ, ног гуырдтӕ кӕм уа, ахӕм къонатӕ фылдӕр куыд уа, уыцы амонд уӕд Ирыстоны. Хорз. Фӕнды мӕ мӕнӕ Людӕмӕ раздӕхын, уымӕн ӕмӕ бамбарын ӕй кӕндзынӕн уе ппӕтӕн дӕр. Ацы темӕ равзарӕм, зӕгъгӕ, куы ныхас кодтам нӕхимидӕг, уӕд мӕнӕ ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ тынг уӕндон ӕмӕ ныфсджынӕй бавнӕлдта уыцы хъуыддӕгтыл ныхӕстӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр сфӕнд кодтон, цӕмӕй, зӕгъын, хъуамӕ ацы студимӕ уый дӕр ӕрбацӕуа ӕмӕ Люда, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, кӕддӕр раст бамбӕрстон, куы ныхас кодтам, уӕд, дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн тӕрсы сылгоймаг ӕддагоны цӕстӕнгасӕй уыцы хъуыддаг, уыцы хъуыды йӕ сӕры куы сывзӕры, уӕд? Уый баст у ӕгъдауимӕ, фыдӕлты фарнимӕ, уымӕн ӕмӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр ӕнӕ чындзӕхсӕв скӕнгӕйӕ сылгоймаг куы ныййары, уӕд уый вӕййы хъодил бакӕнӕм, зӕгъгӕ, иой аккаг рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр. Иумӕй тӕрсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, туджы цыдӕр тасдзинад баззади сылгоймагӕн, уыимӕ ма ӕгъдауыл хъуыдыгӕнгӕй дӕр, ӕмӕ уымӕй тӕрсы нӕма суӕгъди уыцы цы йӕ схонӕм. Къӕлӕттӕй. Къӕлӕттӕ дӕр ӕй схонӕм. Моралон къӕлӕттӕ сӕ схонӕм, вице цы схонӕм. О, нӕма сӕ суӕгъди. Ӕмӕ нӕма сӕ суӕгъди, зӕгъгӕ, уӕддӕр цӕй ныфсӕй акъахдзӕф кӕны, уыцы къахдзӕф цӕмӕн акӕны сылгоймаг дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ цард ивы ӕмӕ цавӕрдӕр ног закъӕттӕ сӕйрагдӕр свӕййынц. Ӕмӕ алфамбылаймӕ куы акӕсы, ӕппӕты кой нӕ кӕны, нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр хайы, уӕд ахъуыды кӕны, ма райсом мӕнӕн мӕ фарс чи уыдзӕни, ӕмӕ йӕ науӕй куы бамбары царды мидӕг адӕймагӕн йӕ бинонтӕ ӕмӕ йӕхӕдӕг уыдон сты сӕйрагдӕр йӕ фарсы зындзинады чи ӕрбалӕууы, уыдон. Мӕ йӕ куы бамбара, уӕд ӕвӕццӕгӕн ахъуыды кӕны, мӕхи кой бакӕнон, мӕ царды кой, мӕ фидӕны кой. Люда, иу сусӕгдзинад ма раргом кӕндзынӕн. Хӕрзӕрӕджы мӕнӕ цас хӕстӕгдӕр кодта нӕ абоны фембӕлд, уыйас ыл фылдӕр ныхӕстӕ кодтам демӕ ацы хъуыддагыл. Ӕмӕ ахӕм ныхӕстӕ загътай, мӕхимӕ ма сӕ фысгӕ дӕр акодтон. Мӕнӕ, дам, диссаг, сылгоймагыл куыд ничи хъуыды кӕны. Цы дӕ зӕрды уыди зӕгъын? Мӕ зӕрды уый зӕгъын уыди, мӕ Ирыстоны сылгоймагӕн зын цӕрӕн у. Ӕгъдауыл ӕмӕ кадыл чи хъуыды кӕны, уымӕн. Чи нӕ хъуыды кӕны, уымӕн та? Ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, зӕгъӕм, ӕмӕ рафауӕн кӕй ис уыцы хъуыддагӕй? Тӕккӕ мӕ зӕгъинӕгтӕ иуылдӕр зӕгъдзынӕн. Зӕгъ-ма цы. Уыциу загъд. Зӕгъӕм, мын абон цы темӕйыл дзурӕм, нӕ, ома сылгоймаг чындзы куы нӕ ацӕуа, уӕд ын сывӕллон куы уа, уӕд уый худинаг у ӕви нӕ уый, бафаудзысты йӕ ӕви нӕ, фаугӕ йӕ бакӕндзысты, ууыл дызӕрдыг кӕнын дӕр нӕ хъӕуы. Фӕлӕ ам сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ сылгоймаг ныййардзӕни сывӕллон. Сывӕллонӕй ахсджиагдӕр та ма цы ис? Дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ йӕхицӕн чи снысан кӕна, мӕнӕ мӕхицӕн сывӕллон скӕнон, бирӕ сывӕллӕттӕ скӕнон, ахӕм сылгоймӕгтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ ӕгъдауы вӕрсты чи фӕцӕйуайы, ома хӕстӕгдӕр кӕмӕ нӕу ӕгъдау, уый хъуыды дӕр нӕ акӕндзӕни, ал ма мӕ хӕстӕджытӕ цы зӕгъдзысты, мӕхиуӕттӕ, мӕ сыхӕгтӕ мӕ бафаудзысты ӕви нӕ, уый уый хъуыды дӕр нӕ акӕндзӕни, ацӕудзӕн ӕмӕ йӕ цыфӕнды уый бакӕндзӕни. Фӕлӕ йӕ ӕгъдау йӕхимӕ кӕмӕ и, фидӕныл чи хъуыды кӕны, йӕ фыды, йе фсымӕрты номыл чи хъуыды кӕны, уый уымӕн, зӕгъӕм, йӕ цард арӕзт куы нӕ уа ӕмӕ йын куы нӕ уайа, уӕд хъуыды кӕндзӕни, алы-ма ацы къахдзӕф скӕнон ӕви нӕ. Ӕмӕ цалынмӕ ууыл хъуыдытӕ кӕна, уӕдмӕ азтӕ цӕудзысты, ӕмӕ йӕ арыны рӕстӕг дӕр фӕвӕййы, сылгоймагӕн, дам, уыцы рӕстӕг тагъд фӕвӕййы, зӕгъынц. Ӕмӕ мах та сӕйрагдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы ууыл, ӕмӕ, зӕгъӕм, хорз туг кӕмӕ и, уыцы сылгоймаг, уыцы бинонтӕй хъуамӕ цӕуа сывӕллӕттӕ. Мадзам дыууӕ цӕхгӕрмӕ хъуыдыйы ис. Иуӕй йӕ йӕ ӕгъдау нӕ уадздзӕни уыцы хъуыддаг бакӕнын, иннӕмӕй та нацийӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы бинонтӕй, уыцы сылгоймагӕй райгуыра Ирыстонӕн цавӕрдӕр пайда чи рхӕсдзӕн, мӕ Ирыстоны ном кӕнӕг чи уыдзӕн, ахӕм Чи йӕ хъусын кӕндзӕн, уый зӕгъын. Фӕхъуаг вӕййы Ирыстоны ахӕмтӕй. Абон не хсӕн ис, зӕгъӕн ис ӕмӕ уыцы къахдзӕф чи акодта, ахӕм адӕймаг. Ӕз раст зӕгъгӕ, Хъантемыраты Зӕлинӕйӕн ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн ӕмӕ сразы уыдзӕн афтӕ ӕргом нӕ студимӕ ӕрбацӕуыныл. Фӕлӕ иу ныхасмӕ дисы бафтыдта, йӕхӕдӕг йемӕ куы ныхас кодтон ӕмӕ ардӕм куы хуыдтон ацы студимӕ, уӕд мын афтӕ загъта, фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕдзӕ-мӕдзӕ кодта ӕмӕ бамбӕрстаин, зӕгъӕм, куы нӕ бакуымдтаид, уӕддӕр, фӕлӕ иу ныхас афтӕ загъта, давгӕ дам ӕй нӕ кодтон, мӕ сывӕллон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ фембӕрстон, Ӕцӕгӕйдӕр Зӕлинӕ сразы уыдзӕн нӕ студимӕ ӕрбацӕуыныл уый, ӕмӕ Зӕлинӕ бузныг дын, ӕгайтдӕр ма дӕм уыцы тых разынди ӕмӕ ӕргом мӕнӕ цӕуыл ныхас кӕнӕм, ууыл ды дӕр дӕ хъуыдытӕ зӕгъыныл сразы дӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕ размӕ уыцы хъуыды куы рывӕрдтай, уӕд ӕппӕты фыццаг кӕуыл кӕнӕ та цӕуыл ахъуыды кодтай? Раст куы зӕгъон, Юра, уӕд ардӕм цӕугӕйӕ хъуыды зыдтон, ахӕм исты бӕстон мӕ бӕлвырд фарст кӕндзынӕ, уый нӕ. Мӕ мӕхи загътон, цымӕ йын зӕгъын цыбырӕй куыд зӕгъон, стӕй уӕд ахъуыды кодтон, кӕд кӕд сӕ мыййаг равдысты цыбыр нӕ хъӕуы, уӕддӕр хъуыдытӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ ныртӕккӕ Людӕ дӕ ныхас куы кодтай, уӕд растӕй цыма мӕн цауыл, мӕн едыл кӕрдӕнтыл карстай, афтӕмӕй мах демӕ уыцы хъуыддагыл мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ иунӕг ныхас дӕр нӕ баппӕрста. Мӕ зӕрдӕ хъуыдытӕ цыма мӕнӕ мӕн кӕрдӕнтыл уыдысты. Цыма дын дӕ цард зыдта, афтӕ? О, мӕ цард мын цыма зыдта, мӕ уавӕр, уыцы хъуыддаджы уавӕр, афтӕ. Раст куы зӕгъон, уӕд уыцы хъуыды куы сывзӕрдис, уӕд мӕ фыд рагӕй дӕр сывӕллоны хабар хатыр курын нӕ студийы уазджытӕй дӕр ӕмӕ телевизормӕ кӕсджытӕй дӕр. Уый размӕ мойгонд уыдтӕн ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ тынг хорз аккаг адӕймаг, фӕлӕ нын цот нӕ цыдис иумӕ. Ӕмӕ уӕд нӕ цард фӕхицӕн, нӕ цард ахицӕн кодтам кӕрӕдзийӕ. Ӕмӕ уӕд фӕстӕмӕ куы рыздӕхтӕн Ирыстонмӕ, Мӕскуыйы цардыстӕм. Фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ куы рыздӕхтӕн, уӕд ахӕй дӕр мӕ ныййарджыты зӕрдӕ куыд рыст уыдаид, йӕ сывӕллоныл алчи йӕ цард куы нӕ ацӕуа, уый алы ирон адӕймаг дӕр зоны, стӕй ирон куы нӕ уа, уӕддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр мӕхи афтӕ фидар дардтон, цыма мын тынг рыст. Ну, не, не рцыди, ӕз ын фыццаг уыдтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрцы рцыдис, афтӕ мӕхи марон, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ мӕ ныййарджытӕ мӕнӕй тынгдӕр куы кӕнынц, зӕгъгӕ, риссынц мӕхи. Мӕ мӕхи ныхъхъӕддых кодтон, нӕй мӕ, нӕй мӕ, цы, цы, куыд, уӕддӕр сын цӕстмӕ йӕ ныфс, мӕхӕдӕг сын уыдонӕн ныфс уыдтӕн. Афтӕмӕй адӕймаджы уд, удӕн йӕ къам сисын куы уыдаид, мӕ уыцы къам сис, зӕгъгӕ, уӕд ӕй никӕмӕн мӕ зӕрдӕ загътаид ахӕм, ну, тыхст рыст. О, тыхст мӕ рыст. Фӕлӕ куы уыцы хъуыддагыл куы ахъуыды кодтон, зӕгъын, сывӕллон хъуыддаг мӕхицӕн бакӕнон, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бинонтӕ афтӕ махӕн едысты уырыссагау афтӕ хуыйны ортодоксальная осетинская семья. Ӕгъдауыл хӕст, иронау та афтӕ ӕгъдауыл хӕст. Мӕ зӕгъын, мӕ фыд, мӕ фыдыфсымӕр гад адӕм не сты, хъӕубӕсты, мыггаджы, нымад. Мӕ зӕгъын, уыдон стӕй уӕд куыддӕр мах сывӕллӕттӕ махӕн нӕ фыдимӕ, стӕй хистӕртимӕ афтӕ йед нӕ уыдысты. Зӕгъын, ӕгъдау баст бинонтӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, уый куыд уыдзӕни? Ныр сылгоймаг фарст чи у бинонты рдыгӕй, уый махӕй дӕр ӕмбӕрста. Мӕ хотӕ, мӕ мад, фӕлӕ, зӕгъын, нӕлгоймӕгтӕ та уыцы хъуыддагмӕ куыд цы зӕгъдзысты? О, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыдимӕ нырма ахӕм фарн ныхӕстӕ чындӕуӕд ныр нал и, фӕлӕ фыдимӕ нырма афтӕ уыцы хъуыддагыл нӕ ныхас кодтам, фӕлӕ иу мӕ мад куы ныхас кодта, уже куы рыздӕхтӕн Мӕскуыйӕ, уӕд ӕмӕ уый куыд иунӕгӕй уыдзӕни, уый хорз раст хъуыддаг нӕу. Мӕ фыд ӕз ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ размӕдзыд хъуыдыйыл хӕст у, ӕгъдауыл хӕст уыди, фӕлӕ уый дӕр ахӕм ӕгъдауыл ныхас се хсӕн цыди мадимӕ. Ома, афтӕ гӕнӕн ис, мад ын бамбарын кодта, афтӕ гӕнӕн ис медицинӕйы фӕрцы ӕмӕ сывӕллон уа, зӕгъгӕ, Зӕлинӕйӕн. Ӕмӕ нӕ йӕ ӕмбӕрста, дзӕбӕхӕй не мбӕрста. Дзӕбӕхӕй не мбӕрста, куыдӕй мӕ цы, зӕгъгӕ, эко кӕй хонынц ныртӕккӕ медицинӕйы, уый. Ӕмӕ йӕ дзӕбӕх куы не мбӕрста, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ йын бӕстондӕрӕй куы рымбарын кодта мад, уӕд дам, тынг разыйы дзуапп, тынг йед уыдис. Ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр уыцы хъуыдытӕ йӕхимӕ дардта ӕмӕ сӕ куыд зӕгъа, уый нӕ зыдта. Да, нӕ зыдта, уымӕн ӕмӕ йӕ Людӕ, ды куыд загътай, ӕгъдау ахизын йӕ бон нӕ уыдис. Ӕмӕ йӕ мад ын бамбарын кодта, ну, ӕвзӕр ӕвзӕр ын нӕ уаид, йӕхи удӕн ӕвзӕр нӕ уаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ мад куы загъта, уӕд зӕгъын, цы ты зон дзурыс, фӕлӕуу-ма, зӕгъын, уыдӕттӕ тылыстӕм, уӕдмӕ, уӕдмӕ нӕ фыд ӕррынчын ис инсультмӕ, уӕззау хуысгӕ рынчынмӕ афӕдз немӕ фӕци. Мӕ мӕнӕн мӕ сӕры уыдӕттӕ уыдис. Ай мӕнӕ мӕ фыд мын ахӕм уӕззау уавӕры стӕй раст зӕгъгӕ уайгӕ дӕр нӕ рауадаид, уымӕн ӕмӕ уд мӕ сӕрымагъзы ӕхсӕн тох бацыдис ӕмӕ хъуамӕ сӕрымагъз дӕр уыциу дӕ фӕнд, дӕ магъз, дӕ сӕрымагъз, дӕ куыст дӕ ӕмзондӕй цӕуой, ӕмдзу кӕной. Уыцы хъуыддаджы афтӕ нӕу мӕ мӕнӕ тагъд-тагъд кӕмӕ стӕй та о хӕдзар куысты дӕр афтӕ дзы нӕ цӕуы уыцы хъуыддаджы. Мӕнӕ дохтыртӕ зонынц уыцы хабар. Ӕмӕ куыд ӕрцыдтӕн уыцы хъуыдымӕ, уый мын мӕ мад куы загъта, мӕ фыд куы нал уыдис, йе цӕг дунемӕ куы ацыд, уӕд ма афӕдзы фӕстӕ афтӕ мӕхимидӕг аракъах-бакъах кодтон мӕхи, цӕуыл ма фӕхӕцон, ӕрвоз хъуыддаг ма истӕмӕ йед кӕнид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ зоныс, Юра, мӕн афтӕ ницӕуылуал мӕ зӕрдӕ йед кодта. Дардтай? Да, ницӕуылуал фӕхӕцыди мӕ зӕрдӕ, мӕнӕ ермамӕ, ерма цы, ницуал мӕ уромы, ерос уый бавос хъуыддагмӕ. Бӕстон, лӕмбынӕг ӕм бавналон, мӕ бацӕттӕ кӕнон, мӕ бакӕнон уыцы хабар, зӕгъгӕ. Зӕлинӕ, раст зӕгъ, уыди ахӕм адӕм, ӕмӕ, зӕгъӕм, разӕй худгӕ фӕстейы кӕрдгӕ, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц. Ӕргом нӕ, фӕлӕ кӕйдӕрты руаджы дӕм фӕхӕццӕ бынтон сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг нӕ айстой уыцы хъуыддаг. Ердын куыд зӕгъон, Нӕмттӕ мӕ нӕ хъӕуы. Ма бамбӕрстон дын ӕй, нӕмтты кой нӕ кӕн, фӕлӕ нӕ уыди. Ер кӕд цыбырӕй куы зӕгъон, уӕд нӕ уыди. Ер мӕм кӕд уӕндгӕ не рбакодтой. Кӕнӕ дӕм кӕд хӕццӕ не рбаисты. Кӕнӕ дӕм хӕццӕ не рбаисты, кӕнӕ ӕндӕр исты хъуыддаг уыдаид, нӕ уыди. Фӕлӕ мын мӕ мад куы бамбарын кодта, фыд уымӕ разыйы йӕ дыл хабар у, зӕгъгӕ, уӕд мӕ бынтон, уӕд мын уый куыд уыди, зоныс, мӕнӕ мын цыма дал свое благословение кӕй фӕзӕгъынц, нӕ? Уый мӕм уже уый фӕстӕ бахӕццӕ ис, куы нал уыди, уӕд мын мӕ мад загъта, афтӕ, афтӕ, дам, уыдон йе нхӕстӕ сты, зӕгъгӕ. Ёй мӕ ахӕм ныфс бауагъта, ахӕм фӕстӕмӕ дӕр нал фӕкастӕн. Фӕстӕмӕ иунӕг никӕмӕ ницӕмӕ мӕ ёз хъуыддагыл уӕд бацархайдтон ӕмӕ ныридӕгӕн ӕгайдӕр ӕнхъӕлцау сылгоймаг йедте бакаст дӕр ивгӕ кӕны. Мӕ зӕгъын, афтӕ ма рауайа, мӕ зӕгъын, мӕ фыдыфсымӕр зӕронд адӕймаг. Зӕгъын, афтӕ ма банхъӕл ӕмӕ уый та куыд цы, ницы зонын, зӕгъгӕ. Мӕхӕдӕг ӕм ссыдтӕн. Ме фсымӕр дӕр нӕ, мӕ мад дӕр нӕ, мӕхӕдӕг ӕм ссыдтӕн. Ӕрбадын ӕй кодтон, уый мӕ фыдӕй йеддӕр у фӕлмӕндӕр адӕймаг. Ну, афтӕ йеддӕр мах Йӕ зӕрдӕйы хъӕдӕй. Йӕ зӕрдӕйы хъӕдӕй, о, ӕгъдауыл хӕст, фӕлӕ уӕддӕр фӕлмӕндӕр. Мах-иу ма гыццылӕй уый цот мӕнӕ мах афтӕ йед кодтам, хӕлӕг сӕм кодтам. Уыдонӕн зӕгъын сӕ фыд цы фӕлмӕн у, мӕнӕ сӕ иу ам ӕсбадын кӕны, мӕ зӕгъын сӕ фӕцӕйхӕссы, махӕн та зӕгъ, мӕ уый ныхасмӕ, фӕлӕ фӕлмӕндӕр зӕрдӕ адӕймаг у. Мӕ куы бацыдтӕн, мӕ куы бамбарын кодтон, афтӕ, афтӕ, мӕ мын афтӕ фӕбадти, абоны онг мӕ цӕстыл ай мын афтӕ фӕбадти, лӕдзӕгыл мын афтӕ къухтӕ скодта ӕмӕ фӕхъуыста, фӕхъуыста мӕ фӕзна раст бакодтай. Уӕд суӕгъди вообще дӕр ницуал мӕ ссыд. Уый фӕстӕ мӕ мады хотӕн, уый фӕстӕ ма мӕ двоюродной, зӕгъгӕ, мӕ иннӕ къабӕзтӕн хӕстӕг, бинонтӕм хӕстӕг чи сты, уыдонӕн ӕй сабыргай, сабыргай алкӕм. Сӕйрагдӕр мӕ цыма мӕ фыдыфсымӕры йед хъуыдис. Фыццагӕй мӕхи фсымӕр, о, мӕхи фсымӕр, ӕрыгон лӕппуйы мӕхицӕй кӕстӕр чи у, ахӕм у, уый уымӕ ницы къуылымпы йед, ахӕм йед ӕрцыди. Кӕд дӕхицӕн кӕд скарстай, уӕд ӕй скӕ. Мӕнӕй дӕ ныфс уӕд. Уый мын уый йӕ ныхас уыдис. Фӕлӕ уый дӕр о, фӕлӕ мӕ сӕйраг мӕнӕ мӕ фыды мӕ фыдыбӕсты мӕ фыдыфсымӕры ныхас мын ахсджиагдӕр уыд. Зӕлинӕ, мӕнӕ Людӕимӕ иумӕ кусӕм ам, ӕмӕ Людӕ ды дӕр сразы уыдзынӕ мемӕ. Уазӕг нӕм куы вӕййы, уӕд куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ бирӕ куы фӕдзуры, уӕд мах куыд амонджытӕ, афтӕ иуӕй хатт уромгӕ дӕр бакӕнӕм, цӕмӕй ныхасы хъӕд бынтон монолоджы хуызӕн ма уа. Раст зӕгъгӕ, ӕз дӕм уӕндгӕ дӕр нӕ кодтон, цӕмӕй дын дӕ радзырд бауромон. Стӕй мӕнӕ адӕммӕ дӕр кастӕн, мӕ дам, уыдон дӕр тынг ӕдзынӕг хъуыстой. Люда, афтӕ вӕййы ӕви нӕ, уый та ды зӕгъдзынӕ. Фӕлӕ, цы зӕгъынмӕ хъавын, фӕнды мӕ дохтырмӕ раздӕхын Кокойты Виктория Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм арӕндоны акушер-гинеколог. Виктория, зӕгъ-ма, уыцы къахдзӕф чи акӕны, уыцы сылгоймӕгтӕ, куыд фӕзӕгъынц, зноны чызджытӕ нал вӕййынц. Ӕцӕгӕйдӕр азты дӕр кӕуыл рацӕуы, йӕ ныййарыны афон дӕр кӕмӕн фӕхӕстӕгдӕр вӕййы йӕ кӕронбӕттӕн афон. Зӕгъ-ма, ис ахӕм сылгоймӕгтӕ ӕмӕ сӕ фылдӕр нымӕц, сӕ нымӕц фылдӕр кӕны, зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг ӕви къаддӕр фесты? Бузныг уӕ фарстӕн. Ома ЭКО-мӕ чи акъахдзӕф кодта, ахӕмтӕ. Ну, фӕстаг рӕстӕджы фылдӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ цард цӕуы размӕ, ног гӕнӕнтӕ, ног фадӕттӕ фӕзынди медицинӕмӕ дӕр. Стӕй нырыккон сылгоймӕгтӕ дӕр ӕмкъах цӕуынц лӕгтимӕ, ницӕмӕй тӕрсынц. Ницӕмӕй дӕлдӕр лӕууынц лӕгӕй. Уӕндонӕй цӕуынц размӕ. уыцы хабармӕ. Ага. Виктория, зӕгъ-ма, ӕмӕ ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, зӕгъӕм, кӕмӕн не сразы вӕййут уыцы процедурӕ кӕнынӕн? Нӕ, ахӕм сылгоймӕгтӕ нӕ, ӕрмӕстдӕр медицинон, мыййаг исты уӕззау рынчын, низ исты ис, уӕд Нӕй гӕнӕн. Нӕй гӕнӕн. Мӕ зӕгъӕм, куы ныццӕхгӕр уа, нӕ фӕнды мӕ зӕгъгӕ, уӕд та? Нӕ, экойы не скӕндзысты. Кӕд йе нӕниздзинад куы нӕ амона, уӕд ын не скӕндзысты, дохтыртӕ йын не скӕндзысты. Куы рбацӕуы цы сылгоймаг, уӕд ӕй фыццаджы дӕргъы раиртасынц, цахӕм низтӕ йӕм ис. Уымӕн ма алы сывӕллоны дӕр хъуамӕ схъомыл кӕна, стӕй дыууӕ хатт фылдӕрыл хӕс цӕуы уыцы сылгоймагыл, ӕнӕ фыдӕй чи хъомыл кӕндзӕнис, уыцы сывӕллоныл. Ма хъуамӕ уа ӕнӕниз. Зӕгъ-ма, Виктория, бирӕ фӕкуыстай уыцы дӕсныйады ӕмӕ, зӕгъӕм, уыди ахӕм дӕнцӕджытӕ ӕмӕ сылгоймаг нӕ йын ӕнтысы, нӕ йын ӕнтысы, нӕ йын ӕнтысы, уӕддӕр размӕ цӕуы, уӕддӕр уыцы хъуыдыйыл хӕст у? Бирӕ. Бирӕ. Ӕртӕ хатт, цыппар хатт, аст хатт. Аст хатты дӕр. Фараст хатты. Мӕ дӕсӕм хатт рауади. Ӕмӕ уӕвгӕ та цал хатты ис кӕнӕн? Ну, Мыййаг ӕй кӕд исчи нӕ зоны, уӕд? Бирӕ хатт. Бирӕ хатт. Бирӕ хатт. Цалынмӕ нӕ Йе нӕниздзинад цас амоны, уыйбӕрц хатт. Фатима, мӕнӕ Виктория афтӕ зӕгъы, ныртӕккӕ дам сылгоймаг размӕдзыд у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй йӕ ныфс хӕссы ӕмӕ гӕнӕн ис фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсы, уыцы хъуыддаг ын йӕ размӕ йӕ хъысмӕт куы ӕвӕры, уӕд дӕумӕ дӕр афтӕ кӕсы? Бузныг, кӕй мӕ ӕрхуыдтат не ппӕты дӕр, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ахӕм фарстатӕ абон сирвӕзтысты. Цард афтӕ тагъд тӕхы. дугъон бӕхы хуызӕн ӕмӕ ивы. Адӕймаг алырдӕмыты куы акӕсы, уӕд фӕзӕгъы, уый дӕр, уый дӕр, уый дӕр ӕмӕ абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый у ахсджиаг фарста. Дуне арӕзтад чи у, уый мингай азты дӕргъы ис. Ӕмӕ Хёсы арӕзтады, Хёсы фӕндагыл абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый никуы сырӕзти. Куыд раст у мӕ куыд нӕу, уый фидӕны зӕгъдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ ахӕм фӕлтӕртӕ нӕма рацыди, ӕмӕ сӕ ныхас цӕуыл кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ туджы йе онджы уыцы мӕнӕ Зӕлинӕ кӕй загъта, уыцы фсар мӕнӕ йӕ Людӕ дӕр загъта, уый бирӕты сызмӕлын нӕ уадзы. Ӕмӕ раст у ӕви дызӕрдыггаг у уый, раст у ӕви нӕ? Дарддӕр куыд уыдзӕни? Дыууӕ уды къай, къай куы баиу вӕййы, гъеуӕд гъеуым цы диссаджы сакральный, зӕгъгӕ, уырыссагау, нӕ? Уӕлмонц цавӕрдӕр хъуыдымӕ? Цы равзӕры, мӕ цӕмӕ фӕкувынц, цӕмӕ фӕкурынц, уымӕй равзӕры диссаджы рӕсугъддзинад. Дарддӕр, ома, царды мидӕг зӕгъын ӕз, бинонтӕ, ӕмӕ кӕуыл арӕзт цыди цард, фӕлӕ кӕд абон ӕгӕр тагъд цӕуын байдыдта рӕстӕг ӕмӕ дзы ивындзинӕдтӕ и, уӕд уымӕ дӕр ракӕсын хъӕуы. Фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, раст цы нӕ у, мӕ дзы рӕдыд цы и, уымӕ дӕр цӕст фӕдарын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон сылгоймӕгтӕ, ӕрыгон чызджытӕ нырма царды мидӕг размӕ цӕуын хъӕуы ӕмӕ сӕхицӕн сӕвӕрынц ахӕм нысантӕ. Афтӕ бакӕнон. Нырма царды рауайынтӕ хъӕуы, нырма дзы бирӕ цыдӕртӕ сӕххӕст кӕнын хъӕуы, бафӕрсын хъӕуы, раиртасын хъӕуы. Уыдон та сӕ нысан вӕййы афтӕ бакӕнон, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ бацагура, ӕнцон фӕндӕгтӕ нӕй, бацагура цардӕмбал дӕр, фена, куыд у, цы у. Рӕстӕг ма йӕм хуыйӕд, кӕуыл дзырдтам йӕ уый, уымӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис рӕстӕг. Уыцы рӕстӕг куы аивгъуыйы, уӕд иу фӕстӕ аныхасгӕнӕн ис. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у фадат. Йе рдзы кӕд рӕдийӕнт мӕнӕн бахатыр кӕнын, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Фатимӕ, зӕгъ-ма, бахатыр куыд дӕ бафӕрсдзынӕн, мӕ цӕмӕй бафӕрсдзынӕн, уый, фӕлӕ зӕгъӕм, дӕ хӕрзхӕстӕг, афтӕ нӕ зӕгъын, йе дӕ хо, йе дӕ чызг, йе ӕндӕр исчи. Фӕлӕ зӕгъӕм, ахӕм фӕндаг равзӕрста ӕмӕ йӕ бафӕндыди. Уӕд ын цавӕр ныхӕстӕ ссарис, кӕнӕ разӕнгард скӕнай, кӕнӕ та йӕ ма бауадзай уый бакӕнын? Кӕцытӕй уаис дӕхӕдӕг? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ахӕм фарста мӕм куы радта, уӕд ӕй ӕз лӕмбынӕг бафӕрсдзынӕн, йӕ уидаг цы у, уый. Кӕцӕй йӕм ӕрцыди уыцы хъуыды? Куыд ӕгъдауӕй? Цӕмӕн ахӕм уавӕры и? Бамбарын ӕй хъӕуы. Дзуапп мӕнӕн, фӕлӕ мӕ ныхасмӕ байхъусын уый раст нӕ уыдзӕни, хъуамӕ йӕхӕдӕг равзара, йӕ фӕнд цы уа, уый. Уыцы фӕндагыл, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕз Уынаффӕгӕнӕг. Уынаффӕ нӕ, фӕлӕ о, зӕгъгӕ, нӕ зӕгъдзынӕн. Нырма мӕ хъуыды афтӕ у. Ӕмӕ зӕгъӕм, Фӕлӕ царды ивӕнтӕ, бахатыр кӕнут, царды ивӕнтӕ мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм ивыны рӕстӕг. Ӕмӕ уыцы фӕзилӕнты нырма бирӕ цыдӕртӕ зонын хъӕуы. Ды мӕм мӕ фарста куыд дӕттыс, афтӕ иумӕйаг дзуапп мӕнӕн раттын мӕ бон нӕу. Уый тыххӕй нӕ ӕфсӕрмы кӕнын кӕнӕ тӕрсгӕ кӕнын, фӕлӕ ам ис бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ. Ӕмӕ уыцы сусӕгдзинӕдты чырын чи у, уый куы байгом кӕнай, уӕд уыдон зонын хъӕуы, цӕмӕй дзы равзарай, цы дзуапп радтай, фӕрсгӕ дӕ чи кӕны, уымӕн. Хӕрзхӕстӕг у, дарддӕр у, ӕви куыд ӕй зӕгъон, тугхӕстӕг, йе та сыхаг, уымӕн алкӕмӕн дӕр хъӕуы дӕгъӕлтӕ. Руслан, куыд дӕ фӕрсын ӕмӕ дӕ цы фӕрсын, уый фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ды цы аргъ скӕнис, мӕнӕ цы хъуыдытӕ фехъуыстай йе уыдонӕн ныртӕккӕ? Фиццагидӕр ку зӕгъӕн ачи темӕбӕл, уӕд ечи темӕ ӕй проблемный. Цӕмӕй проблемный, уой туххӕн ӕма нӕ бӕститӕ раздӕр уже баййивтонцӕ, куд фӕдзӕунцӕ уруссагау сӕ социальный структурӕ, ма этнический культурӕ ка адтӕй, е баййивта. Раздӕр уруссаг культури адтӕй, мӕнӕ махмӕ куд хонунцӕ, федаун. Федаун. Нур ба си уӕхӕн социальный институт нӕбал ес, уой туххӕн ӕма сӕ нӕбал гъӕуй. Цӕмӕ? Уомӕн адтӕй причинитӕ. Причинитӕ ба фиццагидӕр адтӕнцӕ. разрушение традиционной системы социальных отношений, уруссагауӕй куд дзурдтонцӕ, уой. Махмӕ ма ечи проблемитӕ идард ӕнцӕ, уой туххӕн ӕма кӕрӕдзебӕл хуӕстан. Зонӕн кӕрӕдзей, нӕ синхӕнтти, нӕ бийнонти, мӕнӕ куд загътонцӕ, ӕ фиди ӕнсувӕрмӕ фӕццудӕй, двоюродный хуӕрти хӕццӕ, ӕнсувӕрти хӕццӕ ечи проблемӕ обсудить кодта. Уруссаг обществе, европейский обществе ба ечи хабӕрттӕ нӕбал ес. Алкедӕр си европейский общество фиццагидӕр ориентироваться кӕнуй права человека. Чема фӕндуй, уой кӕнун. Традиционный обществе ба игъосунцӕ кӕрӕдземӕ. То есть чеме зӕгъдзӕнцӕ? Чеме зӕгъдзӕй мӕ хуӕрӕ, ме нсувӕр, иннӕ адӕм. Руслан, бахатыр кӕ, ды сылгоймагӕн уыцы бар нӕ дӕттыс ӕмӕ сывӕллон ныййара? Адӕм чифӕнди куы уӕддӕр дзорунцӕ, ӕнӕлӕгӕй куы фӕззиннуй сылгоймагӕн сывӕллон, уӕд дзоргӕ ку нечи скӕнонцӕ, уӕддӕр имӕ кӕсунцӕ лӕгъуз цӕстӕй. Дуккаг проблемӕ ба ӕй, мӕнӕ нур ке туххӕй дзурдтан ЭКО, медицинский. Ма уоми дӕр, ами дӕр ӕй социально-моральный подход. Ӕнӕлӕгӕй сувӕллон ку фӕззинна, уӕд ибӕл ходгӕ кӕнунцӕ еци силгоймагбӕл. ИКО удтай уже ачи синхӕнттӕ, хӕстӕгутӕ и так далее дзорунцӕ ин е растӕй. Так что двойной подход. Сывӕллон куы райса, уӕд та тройной подход. Тоже, го. Руслан, ды ацы хъуыддагыл дӕхӕдӕг наукон ӕгъдауӕй дӕр куыстай, уый зонын, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй адӕмы нымӕц фылдӕр кӕна, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр гуыра ӕмӕ дарддӕр нӕ фидӕн бӕллиццагдӕр уа, уый тыххӕй сылгоймӕгтӕм рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бирӕ хӕттыты фӕсидынц, ныййарут, ныййарут, ныййарут. Куыд, кӕм, цӕй фӕрцы лӕгимӕ, ӕнӕлӕгӕй, уый вӕййы кӕмдӕр ӕртӕ дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ афтӕ дарддӕр бынӕтты. Ды куыд ахуыргонд, уыцы ныхӕсты бын дӕ къух бафыссис ӕви? Мӕ фиди фидӕн адтӕй дууӕ уоси. Уыцы иу рӕстӕг? О. Еу адтӕй хестӕр, иннӕ адтӕй кӕстӕр. Фиццаг, на, на. Стур-Дигори цӕрӕг адтӕй дигорон. А еу уосӕн адтӕй айдагъдӕр кизгуттӕ, фуртин нӕ адтӕй. Ма ин уосӕ загъта, ӕрбакӕнӕ дӕхецӕн ӕндӕр еске, цӕмӕй дин райгура ӕндӕр уосӕй фурт. Раздӕр мӕнӕ ку ркӕсӕн нӕ алфамблай чи республикитӕ ес, уоми уӕхӕн проблемӕ нӕййес. Мӕнӕ нур мах кӕбӕл дзорӕн, уой. Уой туххӕн ма пусулмон дин хӕссунцӕ, ма абонӕй ӕрбахӕссунцӕ пароши дӕр. Майбыл неке нихходдзӕнӕй, махмӕ ба ӕндӕр цӕстӕй кӕсунцӕ ечи хабар. Руслан, куыд фӕзӕгъынц, иугӕр нӕ сыхаг республикӕты кой скодтай, уӕд мӕ фӕнды иу хъуыддаг ма зӕгъын. Нӕ ныхас баххӕст кӕныны тыххӕй мах ӕрӕмбырд кодтам цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ ӕмӕ нӕ базонын бафӕндыд, куыд бафтыд кӕнӕ та куыд фӕкъаддӕр, зӕгъӕм, Цӕгат Кавказы федералон зылды адӕмы нымӕц ӕмӕ цымыдисаг хъуыддӕгтӕ федтам. Раст зӕгъгӕ, ныртӕккӕ цы бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисдзыстӕм, уыдон сты ацы азы фыццӕгӕм январы, январмӕ конд бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын режиссертӕ равдисой, цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, уый ӕмӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг уынут. Мӕхъӕлы республикӕйы цӕрджытыл бафтыдис 5,6 хай процент, афтӕмӕй регион ӕппӕтуӕрӕсейон хыгъды бацахста дыккаг бынат йӕ цӕрджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ, цас сыл бафтыд, уымӕ гӕсгӕ. Цӕцӕны республикӕ уымӕн йӕ цӕрджытыл бафтыд 4,2 хай проценты, бацахста цыппӕрӕм бынат. Дагестаны цӕрджытыл бафтыд 2,3 хай проценты, республикӕмӕ ӕрхауд фарӕстӕм бынат. Кӕсӕг-Балхъары республикӕ ис нудӕсӕм бынаты, адӕмыл бафтыд 0,4 хай проценты. Еныр дарддӕр диссӕгтӕ. Хъӕрӕсе-Черкеси бацахста дыууын цыппӕрӕм бынат. Йӕ цӕрджыты нымӕц фӕкъаддӕр 0,2 хай проценты. Стъараполы край Дыууын фӕндзӕм бынат 0,3 хай проценты фӕкъаддӕр йӕ цӕрджыты нымӕц ӕмӕ мӕнӕ нӕхи республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани. Раппӕлинагӕй нӕм ницы ис, бацахстам ӕгас Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 45-ӕм бынат, уымӕн ӕмӕ цӕрджыты нымӕц фӕкъаддӕр 1,2 хай проценты. Руслан, социолог дӕ ӕмӕ ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цы нымӕцтӕ федтай, уыдонӕн махӕн, уыдонӕн махӕн цы гӕнгӕ у? Мӕнӕ ачи цифритӕ ке рбахастайтӕ ачи бон ардӕмӕ, етӕ ӕнцӕ показатели изменения социальной структуры. Берӕ бӕститӕ ка ӕнцӕ, мӕнӕ Цӕцӕн, Мӕхъӕл, Дагестан, етӕ ӕнцӕ. миллионный адӕмтӕ. Ма уонӕн ӕнцондӕрӕй ӕййевун сӕ моноэтнические тӕнцӕ практически. Уыцы иу адӕмыхатт цӕры. Уыцы иу адӕмыхатт цӕры. Ечи еу адӕм си цӕруй, ма уӕхӕн десӕй сӕмӕ нечи фӕууй. Мӕнӕ этнический культура ке хонунцӕ, уой сохранят кӕнунцӕ. Мах ба Цӕгат Иристони, Хуссар Иристони дӕр ӕндӕр хузи адӕмӕн еуминкъий. Уой туххӕн ӕма нӕмӕ берӕ ӕндӕр адӕмихӕттӕ цӕруй, ма мӕнӕ урсагау ке хонунцӕ толерантность. Ой, нӕхемӕ райстам, ма нӕ культура ка е дӕр ӕндӕр хузи ӕй, моноэтнический нӕ ӕй. Цӕцӕни цӕцӕйнаг ӕрхондзӕнӕй ӕхе бӕсти цӕрӕг, цӕцӕйнаг. Махмӕ дӕр мах дӕр корни ке кӕнуй, фал махмӕ ӕнцондӕр ӕй ӕрхонун уруссаг, сомихаг, кӕсгон силгоймаг. Ма бабӕй е ба сувӕллӕнттӕ син ку райгуруй, уӕд сӕ ӕхердигонау, ӕхе культурӕбӕл приобщат кӕнуй. Чифӕнди ку уа, уӕддӕр етӕ уже ӕнцӕ ӕндӕр хузи, называется самосознание, культурное самосознание. Руслан, цыбырӕй ма зӕгъ, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕ дисы бафтыдтой ӕви нӕ? На, зудтан сӕ, зонӕн сӕ хеуотӕ ке цӕуй, уой. Куй зӕгъон, вот я сторонник того, чтобы в Осетии тоже было многоженство, или, по крайней мере, вот чуть-чуть снялись вот эти традиционные, да, вот эти традиции, которые слишком, о, которые слишком вот нагнетают вот эту обстановку. Оксана, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, зӕгъӕм, зоныс ахӕм сылгоймаджы, зӕгъӕм, ӕмӕ йӕ ныфс чи бахастаид афтӕ сывӕллон ныййарынмӕ. Фӕлӕ рӕзӕмӕзӕ кӕны, нӕ уӕнды. Цӕуылдӕрты хъуыды кӕны мӕнӕ нӕ уазджытӕ цӕй кой кӕнынц, уыдӕттыл. Цавӕр ныфсы ныхӕстӕ йын ссарис ды, цӕмӕй йӕ фӕндат разӕгъгӕ мӕ зӕгъын нӕ фӕнды, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы фӕндоныл ма фӕдызӕрдыг уа, о? Йе рдын раст куы зӕгъон, Юра, уӕд мӕнӕн мӕ зӕрдӕ нӕ фӕхуддзӕни ахӕм сылгоймагыл. Уымӕн ӕмӕ ёй мӕнӕ йӕ мӕ размӕ куыд загътой чызджытӕ Руслан, афтӕ ӕрдзӕй лӕвӕрд у сылгоймагӕн уыцы диссаджы ӕнкъарӕн, уыцы диссаджы стыр амонд ныййарӕг уӕвын. Ӕмӕ алы сылгоймаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕфӕнды уыцы ӕнкъарӕн бамбарын кӕнын. Стӕй ма сылгоймаг уыцы хъуыдымӕ куы рцӕуа йӕ кармӕ гӕсгӕ, йӕ уавӕртӕм гӕсгӕ, уӕд, уӕд ын ӕз къуылымпыйы ныхас нӕ зӕгъдзынӕн. Ницы хуызы? Ӕз ӕй куы уынон, уый раст сылгоймаг у, йӕхи мӕнӕ ӕхсӕнады хорз дары, раст дары, раст ома раст схонын. Ӕгъдауыл, ирон ӕгъдауыл ома хӕст у. Ёй абоны царды, мӕнмӕ гӕсгӕ, дызӕрдыггаг кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон сылгоймаг не рцӕудзӕн уыцы хатдзӕгмӕ. Уыцы сылгоймагмӕ ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, йӕ кармӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды, мӕнӕ йӕ мӕ ныййарӕджы ӕнкъарӕнтӕ бамбарон, йӕ цард радтон. Нӕ зӕгъин ӕз. Юра, хир кӕд раст нӕ дӕн, уӕд хатыр, фӕлӕ уыцы стыр амондӕй, уый стыр амонд у. Бирӕ фыдӕбон и сывӕллоныл, бирӕ лӕггад хъӕуы алы сывӕллонӕн дӕр, фӕлӕ у стыр амонд ӕмӕ уыцы лӕггад, уыцы фыдӕбон уый аккаг вӕййынц, цӕмӕй уыцы амонд банкъарай уый. Ис, ис мын зонгӕтӕ, дзӕбӕх бынӕтты дӕр кусынц, ӕгъдауджын дӕр сты, адӕмы хсӕн размӕдзыд дӕр сты. Стӕй цу мӕ зӕрдӕ дӕр никуы дӕр фӕхудти, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, уыдон раст цардысты. Ӕмӕ йын кӕд уыцы гӕнӕн нӕ уыдис, уӕд сӕ мӕмӕ гӕсгӕ йӕхи уымӕй бахизын дӕр иуыл раст нӕу. Зӕгъ-ма, Фатимӕ, цалынмӕ мӕнӕ Оксанӕмӕ хъуыстон, уӕдмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ цӕстытыл ды уадтӕ, уымӕн ӕмӕ уӕддӕр ӕй ӕмбарын, ды цыма бӕрнондӕрӕй кӕсыс уыцы хъуыддӕгтӕм. Оксанӕмӕ ӕххӕстӕй разы нӕ дӕ, кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд. Раст бамбӕрстай, хо. Фӕбӕлвырд ма кӕ. Ӕрдзы арӕзтады адӕймагӕй уӕлдӕр ницы и. Сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг. Ӕмӕ мӕнӕй фӕрсгӕ нӕу. Ома, бафаудзынӕн ӕви нӕ, нӕма рацардтӕн уыйбӕрц ӕмӕ нырма дзуапп нӕма дӕттын. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕндӕр фӕндагыл арӕзт дӕн, ӕз ӕндӕрхуызон федтон ӕмӕ мӕнӕ Кавказы, ам, Ирыстоны, куыд. Куыд ӕй зон, клановая система, то есть мах цӕрӕм, мӕнӕ куыд загъта, нӕ уазӕг, о, афтӕ цӕрӕм. Ӕмӕ уыцы къӕсӕрӕй нӕма ахызтыстӕм. Иуӕй-иу хатт, ӕвӕццӕгӕн, вӕййы, фӕлӕ мах кӕд ӕрӕмбырд стӕм абон ӕмӕ ныхас кӕнӕм, уӕд бӕрзонд сси уыцы фарста, бӕрзонд. Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъынц, бар нӕ куы ис, уӕд цӕуыннӕ бакӕнӕм. Ӕмӕ ӕрдзон хабар ӕвӕрд куыд ӕрцыди мӕ куыд у, уымӕ здӕхӕнт. Гӕнӕн ӕмӕ амал та кӕмӕн уа, мӕ йӕ фадат куыд рыййафа, уымӕ гӕсгӕ ӕвзардзӕнис, бакӕна ӕви нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Фатимӕ, ды уӕддӕр бӕрнонӕй кӕсыс уыцы хъуыддӕгтӕм. Фау дӕм нӕ хӕссын, афтӕ ма бамбар ӕмӕ дын мӕнӕ ома зондамонын, зӕгъгӕ, уыцы бартӕ мӕхимӕ нӕй, фӕлӕ та мӕ фӕнды мӕнӕ дӕ ныхмӕ Людӕйы хъуыдытӕ ӕрывӕрын, уымӕн ӕмӕ иу дӕнцӕг ма ӕрхӕссон. Куы дзырдтам, куы ныхӕстӕ кодтам ацы темӕйыл, уӕд ма мын Людӕ афтӕ дӕр загъта: ӕнӕ цардӕмбалӕй сывӕллон чи ныййардта, уый, дам, хъуамӕ иунӕгыл ма ныллӕууа. Людӕ цы зӕгъинаг уыдтӕ? Салина куыд худы? Фыццагдӕр райдайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй ӕмӕ, зӕгъӕм, ам демограф куы бадид, нӕ, демограф, уӕд уый зӕгъид, ӕмӕ бинонтӕн ӕппынкъаддӕр хъуамӕ уа ӕртӕ сывӕллоны. Уӕд сыххӕст вӕййы мӕнӕ бинонтӕ ӕмӕ цӕмӕй бинонтӕ ма ныллӕууой, къахвӕндаг цӕмӕй ма банцайа, уый тыххӕй хъуамӕ ӕртӕ уой. Дыууӕ, мад ӕмӕ фыд, ӕмӕ ма сын зӕгъӕм, дыууӕ куы райгуыра, уӕд уый ницы мары. Фӕлӕ ӕртӕ куы уой, уӕд дыууӕйӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕмӕ уӕд цард размӕ цӕуы. Уый у хъуыддаг. Иннӕ хъуыддаг, мӕн ӕрдӕбон дӕхӕдӕгӕй нын ӕй равдыстай, цы нымӕцтӕ нын ӕрхастай, уый, ӕмӕ ирон адӕм хъуамӕ иннӕтӕй къаддӕр мацы хуызы уой. Уый национ химбарынад у. Уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фылдӕр ахъуыдыгӕнинаг цы у, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ мӕн абон цӕуыл дзурӕм, уый дӕр уырдӕм хауы. Мах алчидӕр афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, гъал ма мӕнӕ ма фӕрӕдион, ма фӕрӕдион, уӕд ӕмткӕй нацитӕ, адӕмыхатт йӕ нымӕц уый та цӕмӕ ӕрцӕудзӕни, куыд уыдзӕни? Иннӕ хабар, ома сывӕллон-иу куы уа, уӕд ма йӕ фӕхъӕуы ноджыдӕр кӕнӕ хо, кӕнӕ фсымӕр. Хуыздӕр уаид хойӕн хо, фсымӕр, фсымӕрӕн ӕфсымӕр, уый идеалы. Фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ныййарӕг нал и. Уӕд уыцы сывӕллон баззайдзӕн иунӕгӕй, ӕмӕ ууыл хъуыдыгӕнг, ууыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ныййарӕджы ахъуыды кӕнын фӕхъӕуы. Зонын ӕй тынг зын уыдзӕни. Зӕлинӕйӕн фыццаг сывӕллон нӕ, фыццаг сывӕллон хуымӕтӕджы нӕ бантысти, ӕнцонтӕй йын нӕ бантысти. Фӕлӕ ма ахъуыды кӕнӕм, ныртӕккӕ ӕхсӕнад сындӕггай цӕттӕ кӕнын райдыдта, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ ӕнӕлӕгӕй сылгоймагӕн сывӕллон фӕзына, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цас цӕттӕ у нырыккон ӕхсӕнад, цӕмӕй ма йын ӕнӕ цардӕмбалӕй фӕзына дыккаг, ӕртыккаг, уым та ӕвзӕрӕй цы и? Уый дӕр хорз хъуыддаг у. Хойӕн хо уыдзӕни, кӕнӕ фсымӕр, кӕнӕ та хомӕ фсымӕр. Людӕ, цы бафӕрсинаг дӕн, уый мӕ цӕстӕнгасӕй не мбарыс? Кӕнӕ дын дзуапп ратдзынӕн, кӕнӕ нӕ. Ратт ма мын, цымӕ базыдтай, цы фӕрсинаг дӕн, уый? Нӕ дын зӕгъдзынӕн. Уӕдӕ дӕ фӕрсын, ӕргом кӕд дзурӕм абон уӕд. Зӕгъӕм, дӕхицӕн уыцы фадат куы уыдаид ӕмӕ самал ма кӕнай ноджыдӕр, ацыдаис уыцы фӕндагыл? Нӕ ацыдаин. Цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ ӕз ам ӕгъдау сӕртыл нӕ хызтаин. Ермӕ зӕгъгӕ, иу сывӕллон, мӕ ӕрдӕбон дын программӕйы райдайын дӕр уый тыххӕй загътон, ирон сылгоймагӕн у зын цӕрӕн. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, ӕгъдауы сӕрты ма ахизын куы бахъуыды, куы бахъуыдаид, уӕд ныхъхъуыды кодтаин, алы ма ахизон ӕви нӕ, мӕн ахызтаин. Уымӕн мӕ не хсӕнад уымӕ цӕттӕ нӕу. Ӕз хъуыды кӕнын мӕ бинонты сӕр, сӕрыл, ӕфсымӕры, афтӕ дарддӕр. Хорз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Люда, ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, зоныс уӕвгӕ ахӕм сылгоймӕгты, ӕмӕ уыцы хъуыддаг бакодта, фӕлӕ уый фӕстӕ адӕмы ныхӕсты фӕстӕ фӕсмон кӕны, цӕмӕ бакодтон, зӕгъгӕ. Ӕз нӕ зонын ахӕм сылгоймӕгты. Ӕз зонын ахӕм сылгоймӕгты, ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цы ӕдылы уыдтӕн, зӕгъгӕ. Цӕмӕ уыди дылы? Ӕдылы цы хоны? Тӕккӕ дын ӕй бамбарын кӕндзынӕн. Кӕй ныййардта, уый тыххӕй цӕмӕн уыди ӕдылы? Кӕй йын нӕ рауади, уый. Ер мӕнӕ нӕ куысты фӕдыл дӕр нӕ бирӕ адӕмимӕ фембӕлӕм. Ӕмӕ иу хатт ссыдтӕн уӕртӕ хохмӕ, уӕлӕмӕ мӕ мын иу зӕронд ус афтӕ зӕгъы, ӕрфарста мӕ мӕ царды хабӕрттӕй мӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕдылы ма у, макӕмӕ, дам, хъус, зӕгъгӕ. Дӕ царды хабар кӕ, сылгоймагӕн цы мбӕлы, уыцы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ алцыдӕр бамбара, ома сылгоймагӕн хъуамӕ уа цот, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, мӕнау ӕдылы ми ма бакӕ. Ома йӕ царды фылдӕр хай куы ацыди, уӕд ӕй бамбӕрста, адӕммӕ кӕсын нӕ хъуыди, фӕлӕ сылгоймагӕн ӕрдз цы радта, хъуамӕ уыцы хӕс ӕххӕст кӕна, ома хъуамӕ ныййара сывӕллӕттӕ. Кӕмдӕр иухуызон хъуыды кӕнут, о, ӕмбарын ӕй, ӕгъдау, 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 ӕгъдау ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ цыма Людӕ уӕддӕр дарддӕр кӕсы. Дарддӕр кӕсы, афтӕ мӕм фӕкаст. Дарддӕр кӕсы, о. Нӕ дӕ сразӕнгард кодта? Бамбӕрста, цы дуг ӕрбацӕуы, уый. Уыцы дуг чи у, уый йӕ бынат ссардзӕни, уый дызӕрдыггаг нӕу. Фӕлӕ мӕнмӕ ахӕм, мӕхимӕ ахӕм фарстай, ӕмӕ уыцы сывӕллон никуы бафӕрсдзӕни, йӕ фыд кӕм и. Фыд кӕм и, нӕлгоймаг кӕм и, фыд Куыд у, уӕртӕ уыдонӕн ис мад ӕмӕ фыд, мад ӕмӕ фыд, мад ӕмӕ фыд. Мӕнӕн та мӕ фыд Фатимӕ, ӕз уыцы фарст мӕхимӕ фӕнысан кодтон ӕрмӕст гыццыл фӕстӕдӕр, фӕлӕ иугӕр йӕ кой скодтам, уӕд Зӕлинӕ дӕу фӕрсын. Цӕттӕ дӕ уымӕ ӕмӕ дӕ искуы дӕ чызг Роксана цӕмӕйдӕрты бафӕрсдзӕн? Ӕнӕмӕнг фӕрсдзӕни. Ӕнӕмӕнг фӕрсдзӕни. Ау, сывӕллӕтты цӕхӕрадонмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ уым сӕ ныййарджытӕ не рбацӕуынц, фыдӕлтӕ дӕр ӕрбацӕуынц, мадӕлтӕ дӕр, бабутӕ дӕр сӕ не рбакӕнынц. Иу афон мӕнӕ дзурын куы райдайа, уӕд мӕ куы рфӕрса, уӕд ӕгайдӕр ӕмбарын нӕ кӕндзынӕн, мӕнӕ гыццыл куы фӕуӕддӕр уа, ӕмбарынхъом куы фӕуа, уӕд ӕнӕмӕнг Куыд у афтӕ хабар? Мӕнӕ ацыди ӕмӕ уырыссагау фӕзӕгъынц либо летчик, либо космонавт, афтӕ нӕ ӕцӕг хабарӕй куыд у афтӕ? Емӕ йӕ сывӕллоны зонд куыд бамбара, куыд скӕрда йӕхицӕн, афтӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Раст зӕгъын, иу фарста, иу хъуыддаг у, мӕ хъуыды зӕгъон уыцы фарстайы. Мӕн ӕртӕккӕ Людӕ дзырдта, мӕ та раст цыма мӕн карста, Ӕрмӕст мӕм нӕ ахуыйын хъӕуы, зӕгъгӕ, цыма мӕ хъуыдытӕй афтӕмӕй кӕрӕдзи уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтам, не то что ныхас кодтам. Стӕй ма дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил дӕ хъуыдытӕ кӕд ӕвӕццӕгӕн у лекциты бадты. Иу ныхас афтӕ дзы ницы аивта. Зӕлинӕ, дипломом фыста. Уӕдӕ уӕд уый зӕгъут ӕндӕр цы. Иу хъуыддаг сылгоймагӕн ацы фӕндаг куы равзара, уӕд йӕ йӕ ныййарын у нӕ сывӕллон равзар. Дыккаг та йӕ схъомыл кӕнын. Цы дохтырты хсӕнмӕ бацыдтӕн уыцы хъуыддаджы фӕдыл, уыцы клиникӕты йӕ уыйбӕрц адӕм, йӕ уыйбӕрц адӕм уыдис, уымӕй мӕ Юра, мӕ ныхас гыццыл фӕстӕрдмӕ дӕ темӕйы афойнадыл ӕй нӕ бавӕрдтон, мӕ ныхасмӕ зон. Йӕ уыйбӕрц мӕнӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй нӕ, Руслан, Мӕхъӕлы республикӕтӕ, Цӕцӕны республикӕтӕ, йӕ уыйбӕрц къӕйттӕ, бинонтӕ, уыимӕ ӕрыгӕттӕ, ӕрыгон адӕмӕн нӕ цӕуы цот. Уый та, уый ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр проблемӕ у, ӕндӕр риссаг фарста у. Фӕлӕ адӕм, иунӕг сылгоймӕгтӕ дӕр чи змын, афтӕ хицӕн ныййарын, йӕхицӕн сывӕллон ныййарын фӕнд чи скодта, йӕ ахӕмтӕ, стӕй бинонджынтӕ цӕуынц афтӕ мӕнӕ. Йӕ сӕм цӕуы, зӕгъӕм, дыууӕ рауагътой мӕ сын ӕртыккаг хъӕуы, зӕгъгӕ, йӕ зӕгъынц дыууӕ лӕппуимӕ мӕ йе рчызг хъӕуы, йе рчызг хъӕуы, мӕ нӕй, мӕ нӕй, мӕ нал фӕразынц, ома медицинон ӕгъдауӕй сылгоймаг цӕттӕ нал вӕййы, йӕ нӕлгоймаг нал вӕййы. Афтӕ ёсы хъуыддӕгтимӕ. Йӕ ахӕм арф у ёсы проблемӕ медицинӕйы хуылфы уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Загътон, ӕвӕццӕгӕн, может, чи зоны, мӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, иунӕгӕй зил. Ӕркастӕн мӕ уый ӕнхъӕл дӕр нӕ. Стӕй раст куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ дохтыртӕ сӕхӕдӕг уымӕн тынг ӕвдисӕн, ӕргом ӕвдисӕн, армӕ цыма сылгоймаг ныр хистӕр кармӕ куы схӕццӕ вӕййы, уӕд цыма йеддӕр мӕнӕ цыма рӕстӕг о фӕеддӕр вӕййы мӕнӕ цыма рӕстӕг ӕййафынмӕ хъавы мӕ рӕвдздӕр-рӕвдздӕр цот фӕкӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ раст зӕгъын, мӕнӕ Оксана алцӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕг, йӕхи афон куы уа, уӕд уыцы хабар бирӕ ӕнцондӕрӕй кӕнгӕ у. Абон та медицинӕйы фӕрцы уыцы хъуыддаг скӕнӕн ис, нӕй, зӕгъгӕ, ӕрмӕст ын мӕнӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фадат йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ уӕд ӕндӕр. Ис алцыдӕр, иунӕг хатт дӕр, дыууӕ хатты дӕр, ӕртыккаг цал цас хатты дӕ фӕнда, уый. Виктория, иу хъуыддаг ма. Зӕгъӕм, сылгоймаг уӕм йӕхӕдӕг ӕрбацыди ӕмӕ йӕ фӕнды сывӕллон ныййарын. Уый фӕстӕ уӕм ӕз зонын иу ахӕм цау, уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Уый фӕстӕ уӕм йӕ хӕстӕджытӕй мыййаг ничи ӕрбацӕуы. Ӕнцад ма йӕ уадзут, зӕгъгӕ, ма йӕ хъыгдарут. Нӕ уыди ахӕм хабӕрттӕ. Ерыс та зонын иу ахӕм хабар. Ме уеппӕтӕн дӕр дзурын, сылгоймаг афтӕ цӕгдӕр сфӕнд кодта, уый. Ӕмӕ йе фсымӕр бацыди ӕмӕ дохтыртӕн алвыд акалдта. Мӕ хойы мын ӕнцад уадзут. Куы йӕ хъӕуа, уӕд ныййардзӕн, куы нӕ хъӕуа, уӕд ын нӕ уыдзӕн. Хуыцау ын куы нӕ радта, зӕгъгӕ, уӕд ын нӕ уыдзӕн. Мӕ ма мӕхинмӕ хъуыды дӕр акодтон, цӕмӕ райста уый уыцы бӕрнондзинад йӕхимӕ ӕмӕ йӕ хойы хъысмӕт йӕхӕдӕг мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ уӕрагыл ӕрсаста. Ӕви, ӕви уӕм афтӕ нӕ кӕсы ӕмӕ йӕ ӕрсаста? Зӕлинӕ. Сылгоймаг уагӕр скарста, мӕнӕ куыд зӕгъыс, уый дӕр хъуамӕ йӕ йӕ хъаппазонӕй цӕмӕ ӕрцыди уыцы хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, нӕ, цӕмӕ. Уый кӕд, кӕд дыл ӕууӕнда, уӕд дын ӕй ӕргомӕй, уӕд дын ӕй зӕгъдзӕн, уӕд ӕй раиртасдзынӕ. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ хай мӕхи у, мӕ ацы зӕрдӕйӕ дарддӕр мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй исчи зона, фӕлӕ дӕ бар курын, ратт мын ӕй, уӕд ын ӕй ратт. Абон дӕр раст зӕгъгӕ, мӕнӕ, мӕнӕ ӕз дӕн, зӕгъгӕ, мӕ хъайтар дӕн, уый тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын. Фӕлӕ цы, цы ӕвзӕрӕй цы бакодта, кӕнӕ мӕхицӕй дӕр ӕй зӕгъын, стӕй ӕндӕр сылгоймаг дӕр, ӕвзӕрӕй цы бакодта, йӕхицӕн сывӕллон ныййарыны фӕнд скодта. Искӕйы сывӕллӕтты ӕнӕ, ӕнӕ фыдӕй ныууагъта, искӕй бинонтӕй нӕлгоймаг ракодта. Искӕйы хъыджы, искӕцы сылгоймаджы хъыджы бацыди, уыцы сылгоймаг, уыцы адӕймагмӕ искӕй бинонтӕй сылгоймагы сӕ мад йӕ фыды сын ракодта. Нӕдӕр сылгоймаджы уыцы тӕригъӕд райста, нӕдӕр сывӕллӕтты хсӕн, сывӕллӕтты раз у сыгъдӕг зӕрдӕ. Ныр Хуыцау бынмӕ йӕ сылгоймаг уый ӕрдзӕй рахӕсгӕ у, мӕ йӕ хъӕуы сывӕллон ӕмӕ йӕ скодта. Йӕхӕдӕг та кӕд ӕгъдауджын сылгоймаг у, бахатыр кӕнут, уыцы ныхас нӕ уарзы, нӕдтӕ хъус у кӕнӕ ӕндӕр нӕ, уӕд, уӕд цӕй тыххӕй нӕ? Кӕд йӕхимӕ уыцы тых ӕнкъары ӕмӕ йӕ къахыл слӕууын кӕндзӕн, цардвӕндаджы йӕ фӕфӕндараст кӕндзӕнис, уӕд ын цӕуын нӕ дӕтты ӕгъдау абон Йосы бартӕ моралон ӕгъдауӕй зӕгъын ӕз. Ӕз афтӕ абон нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ ер ныххыррытт кӕнут, зӕгъгӕ, алчидӕр йӕ, алчидӕр йӕ миддунемӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ байхъусӕд ӕмӕ макӕмӕ хъусгӕйӕ, макӕмӕ та уый уыдзӕнис мад, кӕй афӕрсдзӕнис, уый. Афтӕ йын зӕрдӕйӕ цӕг чи зӕгъдзӕни, раст чи зӕгъдзӕн, уынаффӕ йын чи бакӕндзӕн, ӕргом ныхас ын чи зӕгъдзӕн. Ахӕм хӕстӕг адӕймагмӕ байхъус, Уый та дын цы зӕгъы цымӕ? Фӕлӕ йыл фӕсмон, фӕсмон уый фӕстӕ куыннӕ кӕна, афтӕ. Ксма уый, зӕгъгӕ, гыццыл, гыццыл мӕ, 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 мӕ курсӕй, зӕгъгӕ, уырыссагау зӕгъон, мӕ курсӕй гыццыл фӕцудыдтон, о, мӕ фудыд, мӕ ныфсджындӕрӕй хъӕуы. Уыцы хъуыддагмӕ цӕуын хъӕуы ныфс, бирӕ тых хъӕуы, бирӕ ныфс хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг нырма не хсӕнады хер кӕны йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Нырма, чи зоны, къахдзӕф дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ уал йӕ сӕр сдардта. Афтӕ зӕгъӕн ӕй ис. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын ӕхсӕнады мидӕг. Юра, мӕн куы афарстай, ӕмӕ дын дӕ алыварс куыд ницы дын ничи. Никӕмӕн, уӕд куы нӕ хъуыстон кӕйдӕр ныхасмӕ, уӕд мӕм абон ахӕм хуры тын куы рбакаст, уӕд ын, уӕд ӕз мӕ алыварс цытӕ цъыбар-цъыбур кӕнынц, уымӕ цӕмӕ хъусон? Мӕнмӕ мӕнӕн ис нысан схъомыл кӕнын, схъомыл кӕнын. Мӕнӕ бафсадынмӕ йын йӕ дзаума скӕнын нӕ, фӕлӕ схъомыл кӕнын. Уымӕн та хъӕуы ныфс, уымӕн та хъӕуы тых, удвӕллойӕ дӕр, стӕй ӕнӕуи хцайы фӕрӕзӕй дӕр, алы хъуыддагӕй дӕр. Уымӕн та хъӕуы тыхмӕ. Фӕлтау мӕ тыхтӕ иумӕ ӕрбатымбыл, ӕрбаӕнгом кӕнон, ӕрбамбырд кӕнон ӕмӕ сӕ сывӕллоны нывӕрон. Ӕндӕр мӕн адӕмы мӕ алыварс бирӕ чидӕртӕ цыдӕртӕ дзуры. Ӕз уыдон се ппӕтмӕ куы хъусон, уӕд, уӕд мӕ бон сывӕллонӕн раттын Дӕ тых уырдӕм ацӕудзӕни? Ацӕудзӕн, Юра. Ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд ма иу цавӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ мӕхицӕн фӕнысан кодтон, ӕмӕ ма мӕ фӕнды уыдон дӕр равдисын сымахмӕ. Цӕмӕ зӕгъы, ды ӕрмӕст Ирыстонӕй зӕгъыс йӕ сӕр сдардта, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гас паддзахад куы райсӕм, уӕддӕр нырма фаг цӕттӕ нӕма сты адӕм уыцы хъуыдымӕ. Интернеты аразил-базил кодтон, зӕгъын, цымӕ цытӕ хъуыды кӕнынц адӕм та ацы хъуыддаджы фӕдыл. Ӕмӕ раст диссагӕн ӕй ӕрхӕссӕн и. 100 хъуыдыйӕ кӕд иу уа, разыйы дзуапп чи радта, ахӕм, уӕд хорз. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сты мӕнӕ рафауын, цӕстмӕ бадарын ӕмӕ ахӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын режиссертӕ равдисой нӕ дыккаг ӕрмӕг дӕр. Мӕнӕ ма кӕсут, адӕм ахаст, зӕгъӕм, сылгоймаг сывӕллон йӕхицӕн куы ныййары, уыцы цаумӕ. Ист сты ацы комментаритӕ ӕмӕ ацы хъуыдытӕ Инстаграмӕй. Уӕртӕ фыццагмӕ кӕсӕм, Карамелька, зӕгъгӕ, йӕ ном. Иу сылгоймаг дзы равӕрдта йӕхи хабар, ома мӕхимӕ уыцы ныфс разынди ӕмӕ сывӕллон ныййардтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ хабӕрттӕ кӕны. Ӕмӕ йын уӕртӕ дзуапдӕттӕг адӕм дӕр фӕци. Девушка, вы прямо уверены, что без детей вам жизни смысла нет? Зачем это все вам? Зачем такая жизнь вашему ребенку? Уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕ тӕккӕ хуыздӕр зӕгъӕн ис. Фӕлӕ уӕртӕ дарддӕр Диана, зӕгъгӕ, львиная часть рожает охомутать мужика с квартирой. Обалденная модель семьи. Иннӕтӕ хонынц, какая же ты глупая, зӕгъгӕ. Чи зӕгъы, ӕмӕ дзӕгъӕлы йӕ ныййардтай, уымӕн ӕмӕ дӕ ныфсытӕ йемӕ кӕд бӕттыс, уӕд дӕ фыццаджыдӕр кӕнӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ ӕппынфӕстаг зӕрӕдты хӕдзары смидӕг кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ортӕ гость, зӕгъгӕ. Бог дал ребенка, даст и на ребенка. Феерический бред безответственных женщин. Мӕ афтӕ дарддӕр. Уӕртӕ ма дзы иу фӕрсгӕ дӕр ракодта, изӕрдалынгтӕ, зӕгъгӕ, йӕ ном интернеты. Вот интересно, как ты представляешь жизнь в старости, зӕгъгӕ. Ахӕм хъуыдытӕ ис адӕммӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды сымах хъуыды дӕр базонын. Фатимӕ, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Мӕнӕ уыцы хъуыддӕгты мӕ ахӕм ныхӕсты бын дӕ къух бафыссис? Мӕ сӕр мын разилын кодтой, ӕргом куы зӕгъон, уӕд куыд, куыд ӕй зӕгъон, куыд куыд уӕндон сты, уӕндон фыссынмӕ рӕвдз сты. Фатимӕ, иу хъуыддаг фӕнысан кӕндзынӕн. Фыццаг мӕ зӕрды уыди, цӕмӕй сӕ гыццыл мӕнӕ куыд фӕзынц редакци акӕнон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ ныууагътам. Сӕ ныхасы хъӕд куыд уыди, уый ныууагътам. Уымӕн ме зӕн хъуамӕ адӕм дӕр феной, цавӕр ахаст ис адӕммӕ ацы цаумӕ, уый. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй. Тынг ныллӕг хъуыдытӕ, ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Афтӕ гӕнӕн нӕй. Хер хёмӕн комментарий уырыссагау нӕ раттын мӕ бон нӕу нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ цардмӕ цы цӕстӕй кӕсынц, Уыдон мах адӕм стӕм, адӕмыхатт ӕмӕ мын абон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый дӕр хъуыддаг у. Мӕ хъуыддаджы мидӕг вӕййы дзуапп раттын, фарста цыдӕр. Уыдон та уыцы цӕстӕй нӕ кӕсынц, уыцы цӕстӕй нӕ, фӕлӕ ӕнахуырхуыз адӕймаджы цӕстӕй каст нӕу гъе уый. Уыцы хъуыдыты дӕр, уыцы фыстыты дӕр куыд хъуамӕ глупая зӕгъгӕ, нӕ? Адӕймаг санчъехтӕ куы фӕкӕны, куы февзары, уӕд бирӕ цӕуылдӕртӕ ахъуыды кӕны. Мӕ адӕймагмӕ ахӕм хӕрам цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Дохтыры хъуыдымӕ фӕнды фехъусын, куыд дохтыр, афтӕ нӕ, куыд адӕймаг. Ахӕм комментаритӕ фӕфыссынц, куыст кӕмӕн нӕй, телефонимӕ бонизӕрмӕ чи фӕбады, ахӕм адӕм мӕ цардӕн дӕр ницы мбарынц. Ӕрмӕстдӕр куыст кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ дӕм кӕсынц. Мӕнмӕ о. Бауырныдта Виктория, ӕз дзы иуӕй-иуты сыфтыл Мӕнмӕ о. Ӕз дзы иуӕй-иуты сыфтыл азылдтӕн. Мӕнмӕ бирӕ мадӕлтӕ ӕрбакӕнынц сӕ чызджытыл, кӕдоныл цӕуы дыууиссӕдз азы ӕмӕ кӕдон лӕгъстӕ кӕнынц, цӕмӕй сын эко скӕной. Сӕ мадӕлты та мӕ ӕз уыдоны ныхасмӕ хъусын, ӕз уыдон кӕсгӕ дӕр нӕ кӕнын, мӕнӕн уыдонӕн рӕстӕг дӕр нӕ кӕсынмӕ. Мӕнӕ дзы зонут ӕй уе ппӕт дӕр, Инстаграмы, зӕгъӕм, чидӕр цыдӕр ныффыста, уӕд дзы бынӕй мӕнӕ лайктӕ кӕй хонынц, ахӕм сывӕрӕн и, ома разыйы дзуапп йемӕ. Бауырнӕд уӕ, бирӕтӕн дзы уыди сӕхи хуызӕн сӕдӕгӕйтты сӕрты ахызтысты. Сӕхи хуызӕн къулбадджытӕ. О, фӕлӕ, о, фӕлӕ уыцы къулбадджытӕ уӕддӕр ӕмткӕй райсгӕ цавӕрдӕр ӕмткӕй райсын хъӕуы мах кар адӕмы Руслан, дӕ социолог, дӕ хорзӕхӕй ахӕм хъуыдытӕн дӕ хатдзӕг. Мӕнӕ нур чи дзорунцӕ, уони хӕццӕ ӕз арази нӕ дӕн. Маладой адӕм, зӕрӕндтӕ ма чифӕнди ку дзоронцӕ, уадзӕн ИКО сӕхе ӕхе кизгӕ ку ауадзӕн, зӕгъдзӕнӕй гьос кӕнӕ, фал иннемӕ ба лӕгъуз цӕстӕй кӕсуй. Ма вот это ӕнцӕ показатели общественного мнения, уонӕмӕ дӕр кӕсгӕйӕй. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд фӕзынц, нал дӕ ныууадздзыстӕм абон. Дӕ ныхасмӕ ма... Зыдтон ӕй кӕдӕм зыдтон. Гайддӕр ма. Дӕ ныхасмӕ ма мӕ фӕнды раздӕхын, мӕнӕ искуы дӕ куы бафӕрса, зӕгъгӕ, дӕ чызг. Сывӕллӕттӕ дӕр гъатыр сты сӕхӕдӕг, зоныс ӕй. Гыццыл куы рахъомыл вӕййынц ӕмӕ куы фенкъарынц, абон кӕмӕдӕр йӕ мад ӕрбацыд, райсом ӕм йӕ фыд ӕрбацыд, фӕлӕ уыцы иуы куы фенынц, ӕмӕ йӕм ӕрмӕстдӕр йе йӕ мад ӕрбацӕуы, дыккаг бон дӕр та йӕ мад, ӕртыккаг бон дӕр та йӕ мад, уӕд ын искуы йӕ цӕстмӕ йӕхицӕн дӕр бадарынц, мӕ дӕ фыд кӕм и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ахӕм цау дӕ хъустыл ӕрцыди. Цымӕ фӕрсинаг уыдтӕн, уый ма скӕндзынӕ? Фыдагурӕг ацӕудзыстӕм. Зӕгъӕм, ахӕм хъуыддаг. Зӕгъӕм, ахӕм хъуыддаг дӕ хъустыл ӕрцыди. Ӕмӕ ӕрбацыди дӕ чызг Хуыцау бахизӕд кӕугӕйы хӕдзармӕ йӕ зӕрдӕ къахтӕй, ӕмӕ уӕд ын цавӕр ныфсы ныхӕстӕ зӕгъис? Куыд у, Юра, уый зоныс? Нӕ зонын, зӕгъай. Ардыгӕй уал уӕдмӕ, стӕй уӕд куы рбацӕуа ӕмӕ мӕ куы рфӕрса, уӕд ын исты хъуыды кӕндзынӕн. Фӕлӕ мӕ мӕ хъуыды ӕндӕр, ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл зӕгъын фӕнды. Сывӕллон хъуамӕ уына нӕлгоймаджы дӕр хӕдзары ӕмӕ сылгоймаджы йӕ мады. Уый идеалы хуызы. Бӕргӕ, уӕлдайдӕр чызгӕн, уӕлдай нӕу чызгӕн дӕр ӕмӕ лӕппуйӕн дӕр. Цӕуылнӕ хъуамӕ хъӕуы нӕлгоймаг дӕр хӕдзары. Мер зӕгъӕм, мӕн уа мӕхицӕй ӕвзӕр йӕхицӕй фӕхӕссы дӕнцӕг, зӕгъгӕ, мӕ ныр зӕгъӕм, нӕлгоймаг цардӕмбал не ссардтон, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн ме фсымӕр нӕлгоймаджы цӕджындз уыдзӕнис уымӕн. Ер лӕппу уыдаид, чызг уыдаид, уӕлдай нӕу сывӕллонӕн. Фатимӕ, мӕнӕ арӕх ахӕм сывӕллӕттӕй, зӕгъӕм, сылгоймаг йӕхицӕн кӕй ныййардта, уыдоны арӕх фӕхонынц, мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, незаконнорожденный-тӕ, зӕгъгӕ. Раст зӕгъгӕ, рагӕй не мбарын уыцы ныхасӕн йӕ мидис. Уый куыд у дӕумӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ нӕ райгуырд ӕмӕ уый цавӕр закъон у ӕмӕ райгуырӕн кӕнӕ ма райгуырӕн кӕмӕн кӕмӕ гӕсгӕ ис, уый цы у? Сылгоймаг паддзахады уынаффӕмӕ гӕсгӕ йӕ къаимӕ ЗАГС кӕнынмӕ куы рбацӕуынц ӕмӕ афон куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд сывӕллон райгуырди ӕмӕ йӕ йӕ фыды мыггагыл ныффыстой. Райгуырди мӕ рахастой арӕндонӕй сӕ ӕвдисӕндар ӕмӕ дзы йӕ фыды мыггагыл фыст ис фыд, мад. Ахӕм хабар дӕр ис, ӕмӕ сывӕллон райгуырди, йӕ мады мыггагыл ын радтой ӕвдисӕндар, нӕ справкӕ хуыйны ныртӕккӕ. Ӕмӕ уыцы справкӕимӕ мад ӕмӕ фыд ӕрбацыдысты ЗАГС-мӕ ӕмӕ фыды мыггагыл ныффыстой сывӕллоны. Ахӕм хабар дӕр гӕнӕн ис. Уырыссагау хуыйны установление отцовства. Ӕмӕ арӕх вӕййы Ирыстон, афтӕмӕй баззайынц чындзӕхсӕв фӕци, мӕй рацыди, фараст мӕй рацыди, сывӕллӕттӕ фыццаг сывӕллон райгуырди, дыккаг, ӕмӕ сӕ мадырвадӕлты мыггаг хӕссынц, скъоламӕ бацӕуынц, ӕмӕ уӕд ратӕх-батӕх кӕнын байдайынц, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ нӕхиуыл ныффыссӕм, зӕгъгӕ. Кӕд уый кой кӕнӕм, уӕд. Уый кой кӕнӕм, уӕдӕ афтӕ у. Арӕх, тынг арӕх вӕййы. Ӕмӕ ма ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ социалон программӕтӕм гӕсгӕ райдыдтой сывӕллӕттӕн фидын капек. Ӕмӕ дзы ахӕмтӕ дӕр ис. Капек нӕ, О, ӕз ӕй афтӕ схондзынӕн. Ӕмӕ дзы куы ркӕсӕм, уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕртӕ ис. Къайад иумӕ кӕмӕн у, ЗАГС кӕмӕн и, уыдонӕй фылдӕр. Ӕмӕ фӕс бауынаффӕ кӕнынц, цӕмӕ ма сӕ фыссӕм, фыды мыггагыл ницы сын у, ӕнӕуи дӕр мах сывӕллӕттӕ сты. Уадз ӕмӕ мадырвадӕлтыл фыст афтӕмӕй баз, афтӕ дӕр вӕййы. Хер ахӕм хабӕрттӕ, кӕд фарста уый тыххӕй уыди, уӕд. Нӕ ныхас кӕронбӕттӕнмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ мӕ фӕнды, иугӕр абон Зӕлинӕ ды махмӕ саккаг кодтай, уӕд мӕ фӕнды, кӕй кой кӕнӕм, уый дӕр не ппӕт дӕр куыд фенӕм. Ӕмӕ не ххуысгӕнджытӕм сидын, цӕмӕй нын абон Зӕлинӕйы чызджы фенын кӕной. Ӕмӕ ма мӕ уый фӕстӕ иу фарст уыдзӕни. Уӕртӕ ӕрбацӕуы хур, хур кастимӕ абон ацы студимӕ. Тынг ӕфсӕрмы. Ӕмдзӕгъд ма йын кӕнӕм. Ныр ӕй федта. Аха. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма, дзурынмӕ нӕма архай, дзурын. Ма цыдӕртӕ. Куы ма фӕрсынц сӕ схойны Рухсана, а на русском. А на русском, говорю, Роксана. Ӕмӕ Салам дӕр ратт, мӕнӕ цы дзӕбӕх тетятӕ ӕмӕ дядятӕн чи салам сты, чи адон? Адон чи сты? Салам ма сын ратт. Тынг ӕфсӕрмыгӕнаг у нырма. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ гримертӕ дӕр дзӕбӕх акуыстой. Нӕ Зӕринӕ уыцы хабары тыххӕй ма нын радзур. Уый куы ӕрбадзырдтай, уӕд ӕй Одермӕ уӕлдай хъахъхъӕд кодтон, зӕгъын, мацы, мацы, ну уый тынг йӕ змӕлӕг сывӕллон, фӕлӕ йӕ ду уисын, уисын. Ӕмӕ нӕм иу дынджыр ахӕм порти ис, мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр ма цы уӕд фӕд кӕн, цӕмӕй састӕуыстӕг, о, йед кӕна, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, фӕсайдта йӕ. Дынджыр портийыл йӕхи афтӕ ауагъта ӕмӕ цӕф тӕккӕ фындзыл ӕрцыди. Нӕ дӕр дзы фындз нӕй, фӕлӕ ныхаирвӕзти фындз йӕхимӕ райста. Федтам ӕй, мӕнӕ абон кӕй кой кӕнӕм, уыцы сывӕллоны. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ чи зӕгъы, ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттӕн райгуырыны фадат кӕнӕ гӕнӕн, кӕнӕ та сын закъонмӕ гӕсгӕ бындур нӕй, зӕгъгӕ, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, рӕдийы. Мӕнӕ Рухсаны куы рбакъахдзӕф кодта, уӕд ӕз дӕр афтӕ ахъуыды кодтон, йе зӕгъын, йой аккаг нӕу. Ӕмӕ сывӕллон куы райгуыра ӕмӕ уыцы цӕстытӕ куы фенай, ӕмӕ уыцы къахдзӕфтӕ ӕмӕ гыццыл тыппыр къухтӕ, уӕд уымӕн ныххатыр кӕнӕн нӕ вӕййы ӕмӕ фӕсте сыф-сыф дӕр чи кӕна. Мӕнӕ дзы ахӕм адӕймаг рауади. Мӕнӕ иу фидӕны мӕ суинаг адӕймаг. Мой, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт дӕр хахх кӕны. Хорз. Фӕкӕрон кӕнын нӕ хъӕуы, режиссертӕм нӕ афтӕ зӕгъын, цыма нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мӕ ма мӕ фӕнды алчидӕр уӕ фӕйнӕ иугай кӕнӕ цалдӕргай ныхӕстӕ куы зӕгъид иу фарстӕн. Уӕддӕр сылгоймагӕн нӕ иумӕйаг хатдзӕг цавӕр уыдзӕн? Уыцы къахдзӕф йӕ размӕ чи уыцы къахдзӕф размӕ чи акодта, уыцы хъуыды йӕхицӕн чи скарста, уымӕн. Тӕрхон ӕви кад? Уӕ хъуыды уӕ бон райхалын у, Виктория? Кад. Лӕгдзинад у уый. Баййафдзӕй рӕстӕг ӕндӕр хузимӕ кӕсӕнцӕ. Оксана? Иуыл ын тӕрхон, зӕгъгӕ, уый ӕгӕр карз ныхас у. Фӕлӕ ӕгъдау, кад Ирыстоны мидӕг уыдонӕн аппарӕн нӕй, фӕлӕ цард размӕ куыд цӕуы, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цардимӕ дӕр къахдзӕфтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ Хёсы хабар кӕд нӕ царды бацыди абоны бон, уӕд сылгоймагӕн Хёсы бар, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуы раттын, уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг мӕнӕ Зӕлинӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, ӕддӕхъус сылгоймаг уый не скӕндзӕн, фӕлӕ сылгоймаг иумӕ кӕд ӕрцыди уыцы хатдзӕгмӕ, уӕд ын мӕмӕ гӕсгӕ уынаффӕ нӕ кӕнын, ӕрдӕбон дын ӕй уый тыххӕй загътон, быцӕуы хуызы нӕ. Фӕлӕ йӕ нӕ фӕкъуылымпы кӕнин ӕз. Уынаффӕ о дӕр ын нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ а дӕр ын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ йӕ къуылымпы дӕр нӕ фӕкӕндзынӕн. Мӕ хъуыды ахӕм у. Люда? Ӕз ӕвзарын цард ӕрмӕст ӕнӕфыдынд митӕй. Ӕмӕ Фатимӕ? Нӕ фидӕн амондджын ӕмӕ рӕсугъд уӕнт. Ирыстон дидинӕг ӕфтауӕд алцӕмӕй дӕр, сывӕллӕттӕ цӕринаг уӕнт се ппӕт дӕр. Чызджытӕ, лӕппутӕ, алчидӕр. Рӕстӕг йӕхи равдисдзӕни. Хорз, бамбӕрстон. Бузныг уын, Зӕлинӕ, дӕу барӕй нӕ фӕрсын, уымӕн мӕ дӕ дзуапп дӕ хъӕбысы. Ӕмӕ дӕ уый тыххӕй нал фӕрсын. Бузныг уын, Зӕлинӕ, уӕлдай бузныг зӕгъын дӕуӕн. Уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр ӕз нӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ сылгоймаг цӕгӕйдӕр афтӕ рацыди, канд адӕмы хсӕнмӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас дунемӕ дунейы размӕ рацыд ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ ӕргом загъта. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ у арфӕйы аккаг. Дзурын цӕуыл хъӕуы, фӕлӕ дзурын цӕуыл не мбӕлы, кӕнӕ та дзурын кӕуыл нӕ уӕндӕм, уый абон уыдис нӕ ныхасы сӕр. Раджы уа ӕрӕджы, уӕддӕр рӕстӕджы фӕлмы аныгъуылынц, фӕстӕмӕ ныл чи хӕцы, уыцы хъуыддӕгтӕ. Бӕргӕ, ӕххӕст бинонты хсӕн-иу куы райгуыриккой сывӕллӕттӕ, фӕлӕ ӕдзух зӕрдӕйы фӕндиаг нӕ фӕцӕуынц хъуыддӕгтӕ. Ӕндӕр йӕ цард йӕхӕдӕг йӕхицӕн ничи сӕнад кӕнид. Фӕлӕ иугӕр сылгоймаджы хъысмӕт афтӕ рауад, сывӕллон ныййарыны хъуыды йӕм ӕрцыд ӕмӕ йӕ кӕнгӕ дӕр бакодта, уӕд ӕй куыйты хӕринаг кӕнын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ уыцы минутӕй фӕстӕмӕ свӕййы мад. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алыгъд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.